Batuk, bersin, atau tertawa membuat Anda piskit alias pipis sedikit? Confidence Adult Pad adalah solusi bagi mereka yang memiliki masalah dengan inkontinensia ringan atau piskit pipis sedikit. Produk ini dapat digunakan untuk pria dan wanita. Ini adalah Confidence Adult Pads. Pertama, amati terlebih dahulu bagian lebih kecil dan bagian lebih lebar. Saat penggunaan untuk pria, posisikan bagian lebih lebar di area depan. Sedangkan untuk wanita, posisikan bagian lebih lebar di bagian belakang. Lepaskan kertas pelindung perekat. Tempelkan produk pada celana dalam dan pastikan sudah merekat. Kenakan kembali celana dalam, pastikan semua sudah terasa nyaman. Confident Pad dapat digunakan dengan segala jenis celana dalam. Piskit, jangan khawatir. Dengan Confidence Adult Pad, aktivitas nyaman dan lebih percaya diri. Tersedia di